Namminersornerullutik Oqartussat sanaluttarneq pillugu pilersaarusiortuat sinerissami assigiinngitsunik pikkorissartitsisartoq Namminissaaq eqqumiitsuliortuuvoq nutaaliornissamik misilittaajuartoq. Tassani nunap pissaritsitai sapinngisamik atortarpai sanaassaappata ilusaappataluunniit. Tue Christiansenip angerlarsimaffimmini nassuiaappaatigut suliat ingerlatat assigiinngitsut pillugit. Siullermik umimmaat meqquinik qilattagassialiorneq qanoq aallartissimanersoq. Tassa nalunaqanngitsutut nunatsinni pingaartumik nunatta qeqqani umimmanniartoqartarpoq ukiaanerani aamma ukiuunerani. Naatsorsuinerlu malillugu ataatsikkut ukiuni kingullerni maani 1500, 2000 tungaanut pisarineqartarlutik. Taamatut umimmanniarnermut tassa imaat anguniarneqartarpoq umimmaat neqerpassui tuniniarneqartarnissaat aammalu taanna neqiaajassi nukaajassilu aqqutigalugit tuniniarneqartarlutik. Kisianni 2000-imi taamatunaasiit pisussaqarmat taava qangali qiviulerisarsimasut ilaata aperaanga taamatut sanaluttartunik pikkorissaasarama aamma qiviulerinermi aamma pikkorissaaneq ingerlassinnaasoralugu. Aallaqqaataani tassa taanna naaggagaluarpakka tamanna sammisarinnginnakku. Kisianni misissuillualeriarama aamma suliarisimasaat takusariarakkit tassa. Taamanikkut Savalimmiormiut aappariit qaaqquagut. Imaat nuersaassiornermi ilinniartitsisussatut. Taakkulu ikiortigalugit aammalu soorunami pikkorissartut ikiortigalugit ammit 20 taamanikkut qiviuiarpagut tassa qiviuit nutsullugit taava kingorna utakinersaajarlugit. Taamanikkut pikkorissartitagarakka tassa Maniitsormiut Sisimiormiullu taavalu aamma nunaqarfinninngaanneersut. Taama pikkorissaaneq ilutigalugu pingaartumik Ole Kreutzmannilu Maniitsormioq naatsorsulerpagut ammip iluani ataatsip iluani qiviuit qanoq annertutiginersut. Taavalu takinersaat piiareerpata qanoq annertutiginersut taakkununnga aamma nuersaassiarineqarnersut. Taavalu aamma soorlu aaqqasiaralugit aammalu imaattoq nasaliaralugillu taavalu assigiinngitsunik suliaralugit. Taavalu taakkua suliat assigiinngitsut tamaasa katiterlugit. Ataatsimoortillugu ussersarlugit. Naatsorsoratsigu tassa imatut anguarput imaat ammip ataatsip iluani ineriikkat maani 4-5.000 kroner missaanni naleqartut. Aamma tassunga iluatsillugu Canadami umimmannik suliarinnittartut Alaskami. Taakkua qarasaasiakkut attavigigakkit qanoq akeqartittarneraat suliarineqanngitsut. Tassa nalunaarutigaat maani 1300 kroner, 2300 kroner akornanni. Tassalu amermik ataatsimi 1,5 kilo missaaniittarlutik. Tassa imaappoq 3000 kroner missaanni nalinnik qiviuqartarpoq. Taakkulu ikuallanneqartarlutik, eqqarneqartarlutik. Tassa soqutigileraluttuinnarlugu naatsorsuinerpullu tassa pissanganarsigaluttuinnartillugu aappaaguani aamma pikkorissaaqqikkatta. Imatut pikkorissaaneq uanga ingerlattarakkit inuit taakkua pikkorissartittakkat kingusinnerusukkut aamma pikkorissaaqqittussaassagamik ilaminnut. Taamaattumik pikkorissavinnissaat anguniarlugu pikkorissarteqqittarpakka. Nunaqarfimmiut pikkorissarteqqippakka. Tassani Maniitsormiu Jensine Kreutzmann aamma ikiortigalugu pikkorissaaneq ingerlallutigu taavalu aamma Ole Kreutzmann aamma ikiortigalugu. Taamaalilluni tassa imminnut ilinniarteqatigiipput nunaqarfimmiut illoqarfimmiullu. Tassanilu aamma naatsorsuineq annertunerusoq ingerlallutigu. Tassani pikkorissaanermut aamma atatillugu ammit 100 nukaajassiminngaanniit pissarsiaraagut. Akeqanngitsumik taamanikkut. Taakkulu qiviuiarlutigit angutit marluk Maniitsuminngaanneersut taavalu aamma Sisimiuninngaanneersut aamma ikiortigalugit. Ammit 100 taamaalilluni qiviuiarpagut aappaagumiit atugassat. Taakkulu Ole Kreutzmannikkut Jensine Kreutzmannilu tassa soqutiginnikkaluttuinnarlutik taamatut ingerlatsinermik. Ukioq manna pikkorissaanermi eqititsineq feltimik, feltineq. Taanna ingerlapparput pikkorissaatitsillutalu. Taassumalu nalaani aamma paasivara Sulisaq A/S, Ole Kreutzmannikkunni suleqateqalersimasoq. Tassalu taamaalilluni ammit 300-nnguatsiarput pissarsiarisimavaat taavalu qiviuit tamaasa maannakkut atugassiaralugu suliaralugit. Tassa imaappoq qanga eqqaannartagalugit maannakkut tamakkivillugit Maniitsuminngaanniit tamakkivillugit pisiarineqartarput. Ole Kreutzmannimut aamma allaminngaanniit paasivara pisiarineqarsimasut. Tassa qiviorpassuit taamatut nalillit, Immaqa ataatsimut katillugit 5 millionit missaannaallu ukiumut. Maannakkut tassa annaaneqartussatut naatsorsuutigilluinnarpara. Neriuppungalu tassa ineriartortikkumaarput taamaallugu. Taama nuersaasioraangatta taava inuit soorunami assigiinngitsumik nuersaassiortarput. Ilaat aminnerusunik, ilaat silinnerusunik. Taavalu ilaat immaqa qiviorpalaarnerusumik nuersaassiortarlutik. Taava nuersaagaangamik aamma assigiinngitsut nuersaariaaseqartarlutik. Taamaattumik nuersaariaatsit assigiinngitsut aamma misilinniarlugit nuersagassiat umimmaat qiviui. Taakkua Savalimmiunut taavalu aamma Danmarkimut Islandimullu ilisarisimasanik tamakkulerisartunik nassiuppakka, oqarfigalugu aakkua nuersaassiarisinnaavasi 1 kilo taava 1 kilo ilissi nammineq akissarsiarissavarsi, taanna iluarilluinnaqqissaarpaat. Tassalu taamaalilluni nuersaassiarisat assigiinngitsut nassiussuupput utertillugillu. Aamma pissanganartoqarput assigiinngitsunik aamma suleriaaseqarami. Aamma pissanganartuisa ilagaat taanna ilaasa ataatsip Danmarkiminngaanneersoq ikaartiterlugu suliarisimagamiuk. Taamaattumillu alutornarluinnaqqissaartumik inaarlugu. Tassa tamakkuupput siunissami nunatsinni pikkorissaanermi takutittagassat. Imatullu iliorsinnaassaasi. Tassa ammit eqqarunnaarlugit, qiviui ikuallakkunnaarlugit, maannakkut tassa suliarisallugu aallartissinnaalerpugut. Naatsorsuutigaara siunissami tamakkulerisartut amminik pisiortortalerumaartut. Taakkulu ammit atorlugit soorunami nuersaassiorneq aallartissinnaallugu. Taava nunatsinni tamakkua pisiarineqarluta aallartissinnaallutik. Tassa soqutiginaataa aana umimmaat qiviui kissartorujussuugamik, aamma atuinnalerlugit kissatsitsilluartarlutik. Tassa upperinnilluartut oqaatigaat tassa kitseqarnermut aamma taanna iluaqutaasartoq. Tassa taamaattumik arlalippassuit pisiniartalereerput maannakkut. Qangalu uanga issiaviliut aamma pequtit assigiinngitsut alutorulluinnaqqissaarlugit isiginnaarisarakkit taavalu aamma pequtinik alutorisannik pisiumasarlunga. Aamma nuannaralugu tassa eqqaasariga qanga Danmarkimi ilinniartinngoqqammerlunga nuliaralu isumaqatigiikkatta imaat issiavittaarniarutta, pequtitaarniarutta taava akimalaartumik pisiniarniarluta. Tassa taamaalilluta Arne Jacobsenip suliarisimasai pingasut tassa mannik, ægget, aammalu Svanen, kiisalu immaqa aamma taanna Svanen aamma soffanngorlugu taakkua pisiaralutsigit. Sunaaffa qaqugu akimmakkumaartut kisianni arlaannik pilluta pequtinik annermik pisarnialeriaratta. Kikkunnut taakkua tunisimanerpagut, tassa peqqissimissutigisarpagut maannakkut. Tassa maannakkut nalilerujussuupput pingaartumik una soffartaa. Aningaasarparpassuarnik maannakkut naleqarpoq. Kisianni tassa taakkua tamakkua aallarniutaapput aamma makkua qallunaat perusiortartut allat, Børge Mogensenikkut allallu suliaat aamma Wieneritut isiginnaarluartarpakka. Eqqarsartarlunga immaqa aamma uanga perusiulaaruma ajussanngikkaluarpoq. Kisianni ukiorpassuit aatsaat ingerlareersoq una issiavik ilusilersorpara. Taanna siullermik mikisunnguanngorlugu imatut portutigisunngorlugu nammineq ilusilersoriarlugu assilisaqattaariarlugu Ole Kleistimut kalaallit sanasoq Qaqortumiittoq tassuuna nassiukkakku aperalugulu soqutiginnissinnaanersoq, tassa nalunnginnakku Ole perusiullaqqissorsuusoq. Tassa qujanartumik tassa akuersaarami. Taamaalilluni issiaviliaq siullerpaarpaaq Ole Kleistip suliaraa. Taava kingornatigut Aalborgimi issiaviliortartoq perusiortartoq taanna aqqutigalugu atortorissaarutit allat atorlugit sanatippara issiaviillu maannakkut taassuma suliai tallimaapput. Mannalu tikillugu issiaviit 14-it ineriigaallutik. Taakku ilaat tassa Ole Kleistip suliarinikuuai Maniitsumiillunillu amerlanersaat ataaserlu Qaqortumiilluni taavalu ataaseq uanga nammineq tigummillugu. Tassa taanna taamatut ineriikkattut isikkoqaraluarpoq kisianni suli ingerlaqqippugut tassa atortorissaarutit suut atorlugit akikinnerusumik taanna issiaviliaq ingerlassinnaanerparput. Taamaalilluta inuit amerlanerusut pisisinnaanissaat anguniarlutigu. Maannakkullu tassa pisarniartut arlaliugaluartut utaqqigallarpugut taakkua inaarnissaat utaqqillugu. Tassa atortorai qisuk bøgimik taaguutilik, taanna atornerusarpara aamma suliaruminartuugami taanna. Taannalu timitaa tamarmik bøgiuvoq soorunami makkua qinnulittaat eqqarsaatigissanngikkakka. Taavalu issiavittaa, taanna ataagut skumgummertaqarpoq. Kisianni issiavittaa naqaava tassa Great Greenlandiminngaanniit ameq pissarsiarput pisiarisarput taanna atorlugu suliaalluni. Sanaartorneqarnissaa aamma pisiarineqarnissaa tassani siunertaalluinnarpoq. Tassa taanna anguniagaraarput. Issiavik alla sananikuuara tassanngaannavissumik, tassa taannalu ulumik taasarpara. Ilitsinni issiarujoorlunga ulu isiginnaaleriarakku iikkamiittoq saviminiinnarmik sanaaq. Taanna tassa nuliani oqarpunga tassa issiaviliarissavara aqagu. Taava aqaguani aluminium angajaarsuarmik piseriarlunga pilattorlugu aallartippara aamma uani igaffimmi. Taava nuliama siunnersuutaa malillugu Don Krafti biilimik kivitsissutigisartarparput aariarlugu taanna issiavittaa peqillugu. Sinneri peqikkuminartuummat taakkua ajornartorsiutigivallaannginnakka. Kingornagullu niullersorlugu taavalu amermik aamma taanna qallerlugu. Tassa naatsorsuutigaara taassuma suliarinissaa pisariungaatsiarpoq, krydsfinerimik suliarineqassaguni tassa peqititsinerit assigiinngitsut, aalaq atorlugu peqititsinerit ingerlanneqartussaagamik tamakkuliortarfinni ingerlanneqarnissaa naatsorsuutigaara. Tassalu una tassa assersuutaannaavoq taamatut suliarineqarsinnaasoq. Ulu aallaavigalugu tassa issiaviliaq soormi taaguuteqartussaassaaq ulumik. Qanoq akeqassanerpoq kisianni aallaqqaataani tassa akisungaatsiartarput ukua qisummik sanaat siulliit, sanaakkat siulliit, sananeqartut siulliit marluk akisungaatsiartuupput, taamaattumillu allatut ajornartumik sulisa suleqatigalugu taakku suliaralutik. Kisianni maannakkut sanaartorneq imminut akilersinnaasutut ingerlareerami taanna uagut namminerneq aningaasalersorparput. Unali tassa aallaqqaataani misiligummik neriuppugut aamma tassani aamma Sulisa A/S-imik suleqateqarsinnaalluta aallaqqaataani suliarinerani. Suliama tullera issiavik Sakkeq, tassa taama taaguusarlugu. Tassa Sakkermik taaguuteqarnera patsiseqarpoq. Imaat ulu, tunumiut ulorisaat tassa taanna taaguuteqarami Sakkeq. Tassa taanna aamma iikkatsinniikkami, tassa taanna isiginnaarlualeriarakku aamma eqqarsarlunga. Immaqa aamma taanna issiaviliarineqarsinnaassaaq. Taamaattumillu modelleerannguamik, issiaveerannguamik sanavunga. Taannalu aallaavigalugu qarasaasiakkut titartariarlugu. Ukua suliarineqarsinnaanerit nunatsinni aamma akunnakkami pingaartumik niului saviminiusut taavalu aamma ukua krydsfinerit pertitikkat aala atorlugu suliat taakkua nunatsinni suliarineqarsinnaanngeriarmata. Kiisalu aamma nunat avannarliit suleqatigiiffiat Noora taanna attavigeriarakku tassa isumaqatiginikuuvugut. Taanna ilusilersugaara misilillugu Islandimi suliaritissagiga taavalu issiavittaata qallerneqarnera soorlu Savalimmiormiut sava meqquinik qiviuinik nuersaasiat atorlugu qallerneqarsinnaassasoq. Tassalu taamaalilluni taanna issiaviliaq nunatsinninngaanneersumik kalaallimik titartagaavoq Islandimiuninngaanniit issiaviliarineqarluni taavalu qallerneqarnera taanna Savalimmiormiut taanna isumagisussaassavaat. Tassa nunat pingasut suleqatigiinneranni taanna aallaaveqarpoq aammalu taakkua suleqatigiillutik inaartussaavaat. Aamma oqaatigisinnaavara taanna nunani avannarlinni allaffissuaqarfissap Nordatlantisk Brygge Københavnimiittup. Tassani init arlaanni atorneqarsinnaanera soqutigaat taamaattumillu modeli siulleq taakkununnga nassiunneqareerpoq. Naatsorsuutigaaralu tassa ukioq manna immaqa maani 50, 100 missaanniluunniit pisiarineqarumaartut. Tassa aana aneerasaartarfik sanaqqaaratsigu tassa naasunut ulikkaartussaagaluarpoq. Kisianni pilerinarnermi aamma qaamanera iluatsillugu tassa taamaalillugu maskiinat assigiinngitsut makku atortorussaarutikka tamaanga inisseriarakkit, sanaassakka assigiinngitsut suliarillattaartalerakkit tamaani. Taamaalilluni tassa maskiina aallaqqaataani ataasiinnannguugaluartoq maannakkut tassa arlalissuanngornikuupput. Tassa maskiinamik misileqarfigisarparput ilaannikkut sinerissami atugassat assigiinngitsut maskiinat qanoq atornissaat aamma ilaatigut nalusaratsigit pikkorissaartuaraangatta taamaattumik imaattoq tamaani misiliartaqqaartarpagut taava misiligareeraangatsigit imaattoq nassiuttarlutigit. Ukua maskiinat nammineq uanga qangali pigisaraakka. Kisianni nutaanik pigissagutta misilissimanngisatsinnik taamatut pikkorissaanermik atugassatsinnik taava maani misilittaqqaartarparput. Taavalu ilikkarutsigu pikkorissaajartorneq aallartinneqartarluni. Tassa uani soorlu sarpik sanagakku una soqqarminngaanniit soqqaap uuma ilusia tassa taamanikkut aamma tuttunassua aamma taanna ilusia tassa taamanikkut immaqa ukiut tallimat matuma siornagut ilusileqqaarpara taava maannakkut atortartorujussuugaat nuannersorujussuaq aamma ilusia kusanartaqigami. Tassa maaniipput, aana pilattuut suna ilusilersorniaraanni agiup atoqqaarnagu kisianni aallaqqaataaninngaanniillu tassa inissereertarpoq taamaattumillu atortorissaarutit assigiinngitsut atunngikkaluarlugit annertuumik tassa kusanavissumik inissereertarluni. Taava uaniippoq aana imaattoq ujaqqanut qillarissaavik tassa taanna nassartarparput aamma pikkorissaajartoraangatta oqimaatsorujussuummik taama allatut ajornartumik minnermik pisaarniartussaassaagut unalu pikkorissaaviit arlaannut sinerissamiittumut nassiullutigu. Tassa taamaalilluni taakkua namminneq ingerlatarilertussaassavaat. Tassa qaamaneq assut nuannertarpoq. Kiagullualeraangat una ammaannartarparput taavalu avannamik manna silaannarissisartut taamaalilluni. Tassa una suliareerukku taava makkua ilusilersuinerit, qanillattuinerit, manissaanerit aallartittussaavakka. Umimmaat nassuineq aamma pissarsisarpugut. Ilaanni piniartuninngaanniit pisisarpugut taava ilaannikkut snescootererluta namminneq aallersinnaasarluta. Kisianni tassa ukua ilusinikkaangamik soorlu una nattoralinngorniartussaagaluarpoq aallarteqqammerpoq. Imminut naleqarluartarpoq. Ineruni kusassarlugu taavalu tamaat qillarinnanngorlugu qillarissarutsigu taava immaqa tallimariaammik naleqalertussaavoq taamatut akileriarlugu tassa. Imatorujussuaq annertuumik suliassaanngilaq immaqa ullut marluk suliarisinnaassavara una. Aammalu sinerissami pikkorissut tamakkuliullaqqissut immaqa ulloq ataaserluunniit suliarisinnaavaat. Taava naleqartilluarlugu tunillugu. Tassa taamaalilluni aamma umimmaat nassui soqutigineqaleriartorput, igiinnarneqassaarput amerlanertigut taavalu tamakkununnga sanasartunut maannakkut tunineqarsinnaanerlutik. Tassa angusat ajunngeqaat umimmaat eqqarsaatigalugit. Kakillarnaq. Manngua. Taamaalilluni tipigissilluartarpoq taanna. Kusanavissumik. Taavalu aamma pinnersaasiarineqarsinnaalluni taanna qillarinnavinngortarami. Taanna plexiglassi. Tassa ikannga pilattuut, ikanni pilattuut atorlugu tassa taanna pilattorsinnaavoq, uani pilattorlugu aallartikkaluarpoq, kisianni kissarpallaaraangami, kiappallaaraangami manna nipputeqqittarami. Tassa taamaattumik silamut anillalluni, avannernerani, nillernerani tassa taamaalilluni pilattortussaassavara uani sapaatip akunnerani. Sila kiatsippallaanngilaq, tassa kiatsikkaangat pilattoruminaallisarpoq. Aana pilattugaagaluaq. Ingerlaannaq nipeqqippoq. Kisianni ajornavianngilaq inernera. Tassa sumut arnaa plexiglassimik maattorlugu. Nuullugu. Suu. Taava tamarmik pilattorneqassappat. Pilattorami piinnartarlugit. Taanna naggataagut tassa igalaaminertut isikkoqartarpoq, kusanartorujussuullugu. Qalipassinnaalluni. Qalipassinnaavoq, suu, saqqartaatinik qalipassinnaavoq. Aana aamma tassa umimmaap nassuatap manngorsua. Tassa taanna kusanartorujorujussuanngortarpoq, manngertupilupilupilorujussuuvoq. Milaarporpassuarnik ulikkaarami. Taamaattumik tassa savimmut ipuliarissallugu pitsaasorujussuulluni. Ujaqqatungaani manngertigaa unartaa, unalu kukittoq manngertigalugu. Aamma skåleriarneqarsinnaavoq kisianni ipuliaralugu kusanarnerujussuussaaq. Aamma aana. Oqimaatsupilupilerujussuuvoq. Aali marlorsuutigut taama.